abandonando la ruta que dicta el río Pisuerga, nos espera este bonito pueblo. Orgulloso de ostentar el rango del casco urbano más estético de la comarca, esta aldea es guardiana de sus tradiciones, en donde sus vecinos siguen elaborando sus artesanales cestos de mimbre, sus albarcas de madera llamadas aquí corochas, y sus típicas rosquillas de las candelas. En él se pueden admirar sus casas blasonadas y algunas antiguas construcciones que datan incluso de inicios del siglo XI, como son su ermita de San Roque, o la llamada Casa del Arco. Sus montañas, el Pico Carazo y la Horca de Lores, que superan los 2.000 metros de altitud, son el mirador ideal e incluso espectacular para contemplar frente a frente al gran gigante de la montaña palentina, el Pico Curavacas. Molino alentado por las puras aguas de su arroyo, vive eternamente en la soledad de sus afueras y nos recuerda que lo viejo, aunque aparentemente inservible, nos endulza la vista y aviva los latidos del corazón que se funden con la música del sonido de sus aguas. Finalmente, Lores nos entrega sus caminos para respirarlos con cada paso que damos, y llena nuestro macuto de sana energía, para perdernos por otros rumbos remotos.